rifjum þetta aðeins upp. Fyrir 8 árum varð hrun á Íslandi. Hagkerfið okkar brást. Við sáum fljótt að lýðræðið hafi líka brugðist. Stjórnmálamenn höfðu ekki staðið vaktina, heldur margir orðið samdauna einkahagsmunum og peningaöflum. Og stjórnarskráin okkar, bráðabirra stjórnarskráin sem danski kóngurinn lét okkur hafa fyrir 140 árum, hún gat ekki verið okkur fyrir hruninu. Við tókum til við að skrifa nýja stjórnarská með aðkomu fólksins í landinu. Þjóðfundur sem stafastóð af 1000 borgurum sem voru valdir að handahófi hittist í heilan dag og bara kennst á gildin sem þessi stjórnarskrá ætti að byggja á. Sérfræðinefnd greindi niðurstöðu þjóðfundarins og undirbjó kostningar til stjórnlagaþings. Yfir 500 manns buðu sig fram til að skrifa nýju stjórnarskrána og lokum voru 25 þeirra kjörnir. Og á fjórum mánuðum skrifum við nýja stjórnarskrá fyrir Ísland. Og við tókum móti athugasemdum og hugmyndum frá borgurum á Íslandi og vinir. Allir 25 meðlimir stjórnlagaráðs samþykktu loks drög að nýrri stjórnarskrá. Síðan var alltaf þjóðaratkvæði í Íslandi. Og þar sögðu 2/3 kjósenda að ný stjórnarskrá Íslands skyldi byggja á þessum drögum. En svo gerði svolítið magnað. Alþingi gerði ekki neitt. Halló! Við höfum skrifað nýja stjórnarskrá að beiðni Alþingi. Stjórnarskrá sem var samin með þeim lýðræðislegasta hætti sem umgetur á heimsvísu og stjórnmálamennirnir hreinlega litu framhjá. Þessi frásögn endurspeglar stöðu lýðræðis allan heim. Yfirvöld hunsa vilja fólksins. En við viljum breyta því. Og byrja hér heima. Við viljum fá yfirvöld sem að hlusta á okkur. Og því skorum við á alla kjósendur þessa lands, hvort sem þeir aðallast hægri eða vinstri, að kjósa aðeins þá flokka í komandi kosningum sem hafa heitið því að virða lýðræðislega niðurstöðu í þessu mikilvæga máli. Það kann vel að vera að nýja stjórnarskráin sé ekki fullkomin. En það er engin stjórnarskrá fullkomin. En fyrir 4 árum þá lýstum við yfir að við vildum fá þessa stjórnarskrá til grundvallar og það þarf að gerast núna. Sammennumst eina einfalda spurningu í næstu kosningum. Heyrið í okkur. Er það hlusta núna? Heyrið í okkur. Heyrið í okkur. Lýðræðið er einn almenning sem allan heim. Og við verðum að sýna í verki að svo sé. Sammennumst lýðræðið. Við eigum það nefnilega saman.